أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه العزيز: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بالإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم ومجد وبارك على هذا النبي الكريم، القائل في حديثه الشريف: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت الزوجة أن تسجد لزوجها. الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنبي الله الدلي سبحانه وتعالى أني أو كلن بلا جلني ألما أنبورا شيطان بلو أكفر الجغو أناك حكي الله الجغو يا رب العالمين. أنبي الله الدلي أكهنا كلن بلا جلنا أكان كفي كبو أتورما أنبال مو ألما أنبورا شيطان بلو أنبان سنسي مساتوكا mate sanfe mate duguma fona kera kelenye mago nye masate mago sa masate gundo dombate hera dibate toro nyonimbate fona kera kelenye subhanahu wa ta'ala. Ambatanu amba barkada ambal mau ambe kanda nyina fe alama an kandara ambe jurumu kafari nyina fe alama an jurumu ya fara ambe swama ambe shireya ambe dala kale kelempew de alaye halibi alate fona kera kelempewye ka shireya otogo ya kelenna ambe shireya kale de kelenya alaye alate fona kera kelempewye ambatanu amba barkada masamin kwama aka alquran bakono subhanahu wa ta'ala ko cew jolendo ni musowiye cewbe muso kuna nu yamaru yaliye ni nyumanye nu baliliye kabo jugmamma cewye muso ka ko nyana bolaw yede ambal maw alaka hinan kilin bela jelenna ala ko anga danyoro mina anga danyenino cewbe muso kuna nu yamaru yaliye ni nyumanye nu baliliye kabo jugmamma ni nafakati keliye ni muso blasraliye. Allahu akbar ambal maw alaka hina an kelen bela jelena alibi anga dan alaka dawna subhanahu wa ta'ala. Muna alaye ninfo muna alaye chewbla ukake muso ka konyana bola uye muna alaye chewbla muso sanfe muna alaye chewbla subhanahu wa ta'ala dutigi ya plasila muna alaya kunfanyi subhanahu wa ta'ala bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd. Asababu folo ale masa sanya baye aye femindi chewma hakililla ani konyana bola amonyo ganake musoye aye hakili mindi chewma ka muso ke konyana bolai astaghfirullah ka chew ke konyana bolai ka chew keren ni hadjege nini ka chew keren ni nafakati. Allahu akbar alaka hinan kelen bela jelenna chewo muso bela jelen kaddan alaka danna ambal maw ni yalla je ka che hakili laje ka che ka kunyana bolla je ibasoro che bi se ka ko cha mangla
kuma dɔ muso tɛ se k'o dilan cɛ bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ kuma dɔ muso tɛ se k'o ɲɛnabɔ cɛ yɛrɛ bɛ se ko caman kɔrɔ ka sabu kɛ a dancogoya ye muso tɛ se o kɔrɔ cɛ ja bɛ jɔ fɛn caman ye muso ja tɛ se ka jɔ o ɲɛ Allahu akbar nin bɛɛ lajɛlen sababuyaw ni ye nin bɛɛ ta ka fara ɲɔgɔn kan o de kama Ala ye dutigiya kɛrɛnkɛrɛn k'a di cɛw ma ka cɛw bila musow kunna ne balimaw Ala ka hinɛ an kelen kelen bɛɛ la bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa Ala ka hinɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ ɲini k'a ɲini k'a ɲɛdɔn ka jɔ n'a ye jɔcogo ɲuman na ka wuli n'a ye wuli cogo ɲuman na Allahu akbar cɛw bɛ musow kunna ka sabu k'o ka nin hakili ɲɛ o ka nin ko dilancogow ye ni kɔlɔsili ye musow la Allahu akbar ni dépense ye musow la ni ladabuli ye musow la ni place ba ye Ala ye min ta ka kalifa do cɛw la ne balimaw masa saniya b'a ye a ko ko muso ɲumanw bɛ yen Ala bato muso ɲumanw bɛ yen gundo sutura muso ɲumanw bɛ yen gundo tanga musow bɛ yen gundo kɔlɔsi musow bɛ yen Allahu akbar a ye musow fana kɛrɛnkɛrɛn dɛ ka musow kɛrɛnkɛrɛn k'u bila cɛw ka yamaruya kɔnɔna la ka tila ka musow tilayɔrɔ fila muso tilayɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu ye muso ɲumanw ye furu muso ɲumanw don furu labato muso ɲumanw don dɛ nka muso tilayɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu ye ala sɔsɔ musow ye muso murutilenw don u nun kɔrɔtalen don furukɛw sanfɛ dɛ an bɛ Ala deli muso ɲuman minnu kofɔra furu labato muso minnu kofɔra Ala m'an yɛrɛ olu la Ala kana an ye musow la muso minnu ye ala sɔsɔ musow ye muso kana gɛlɛnw don u nun kɔrɔtalen don furukɛw sanfɛ Ala kana an ye o la dɛ n bɛ segin a kan Ala ko sanuya b'a ye muso ɲumanw bɛ yen Allahu akbar Ala labato muso ɲumanw furu labato muso ɲumanw ne balimaw Ala ye hakɛ min ɲini u fɛ k'u k'a k'u furukɛw ye u sɔnna Ala ka kumakan ma u diɲɛna Ala ka kumakan ma u m'u disi da o furukɛw disi la dɛ Ala y'o hakɛ min ɲini u fɛ k'u k'o kɛ cɛw ye u sɔnna u y'a kɛ u y'u yɛrɛ kun kɔlɔsi ka bɔ tiɲɛni ma ka tafe bolo minɛ ka bɔ tiɲɛni ma u ma sɔn janaya ma dɛ u ye dilan kɛrɛnkɛrɛn u furukɛw dɔrɔn ye u m'u furukɛw jɛ dilan na u m'a minɛ o furukɛw la k'a di cɛbɔrɔw ma u ma cɛbɔrɔw n'u furukɛw jɛ o furukɛw ka dilan na dɛ furumuso ɲumanw bɛ yen dɛ ne balimaw Ala ka hinɛ an kelen kelen bɛɛ la u y'u ka tafe bolow tanga ka bɔ tiɲɛni ma ka tila k'u cɛw ka nafolo fana kɔlɔsi ka bɔ tiɲɛni ma Allahu akbar u ma nafolo don tiɲɛni na u ye nafolo ninnu kɔlɔsi ka cɛ ka mara kɔlɔsi ka cɛ ka gundo kɔlɔsi ni fɛn ye Ala yɛrɛ y'u kɔlɔsi ni fɛn min ye ne balimaw gundo sutura musow don fɛn minnu bɛ tɛmɛ u n'u furukɛw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ bɔ n'o ye dɛ u tɛ bɔ n'o ye u b'o tanga ni k'o sutura u yɛrɛ ni Ala ni ɲɔgɔn cɛ ne balimaw Ala ka hinɛ an kelen kelen bɛɛ la o tuma ni muso ɲumanba ninnu Ala ye ninnu ko fɔ alikuranɛ kɔnɔ Ala k'an fara ninnu kan furumuso ɲumanw Ala bato muso ɲumanw gundo sutura muso ɲumanw Ala ye ninnu ko fɔ alikuranɛ kɔnɔ de ne balimaw ka d'a kan nin yɔrɔ min b'u ye sini ka d'a kan bonya min b'u ye sini ka d'a kan kɔrɔta min b'u ye sini ka sabu kɛ u ka nin jogoba ninnu ye ka ɲɛsin o furu ɲɔgɔn ma Ala m'an yɛrɛ o furumuso ɲumanw fɛ an bɛ kisi caman ani nɛɛma caman an b'o kɛ kiraw la fusamanci kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ani a ka sahaba ɲumanw ani a soduŋɛ sanumanw ani maa o maa i y'i sen da alakiraba in sendannɔ la ni ɲumanya ye ni bara ɲuman ye ni dusukun ɲuman ye k'i sen da alakiraba in sendannɔ la k'a ladege fo ka taa se alikiyama don ma an bɛ kisi ɲini o mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye an ka alakiraba min sallallahu alayhi wa sallama a ko an ma a ka hadisa dɔ la law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu zawjata an tasjuda li zawjiha Allahu akbar kira ko nema ni kisi bɛ a ye ko n'ale kun bɛ dɔ yamaruya k'i ka sujudu bi dɔ ye ko n'o kun bɛ se ka kɛ n'o kun bɛ bɛn ko dɔ ka i ten da dugu ma dɔ k'i ten da bɔgɔ la ka sujudu bi dɔ ye ko n'a y'a sɔrɔ o kun bɛ bɛn n'ale kun bɛ dɔ yamaruya o la ko sujudu bi dɔ ye n'o kun bɛ kɛ
kale kumba fo jonye kale kumba fo furumso de nyana kiki tenda duguma ko ka sujudu bi iche la amartu zawjata an tasjuda li zawjiha kale kumba fo furumso de kika sujudu bi iche Allahu akbar ne bal mamso ne demso ambe ka tlonga hake bala de ambe ka tlonga hake bala ala ka hinan kilingilin bela ala mankulu la alay ni sona alay ire son ala ka yamaru ya kauma ni sona alay ka son ala ka chibaye ibe so ka yamaru ya kauma sallallahu alayhi wa sallam akani hadisay naje amma no nde aka gelende ne bal mamsu ne diu ay lamelika kanyede aljanna ye nyini fenyede ala mal janna dira amma law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu zawjata an tasjuda li zawjiha ni ala kira muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ni nakumbe doyi amaruya kika sujudu bi doyi nakumba fo furmuso de kaka tenda duguma aka tentreke bogola aka sujudu bi afurke ko nakum se kake muso de kumba ka che Allahu akbar ne balmaw amba famyani na ko furuka ka hake ko hake belebele do de ko alaka hake sigilen do de ko kira muhammad sallallahu alayhi wa sallama aka hake sigilen do de alaka hinan kilen bela ne ba fawye kachaya awambe segaka ngo alaka hake kofe subhanahu wa ta'ala hake minka bocheka katema hake bela jelenka o ya bangi baga flaka hake alaka hake kofe subhanahu wa ta'ala hake minka bo musoka naka green katema hake bela jelenga o ya furuka ka hake de ne de ne bal mamso amba nyin ala fasaniya bayi aka hina ankelen bela jelenna kan fara yiran majigi musoka kan fara fur muso nyimanka kan fara ala bato muso nyimanka kan fara gundo sutra musoka muso munun tebonu choka gundo ye muso munun tebonu choka gundo ye Allahu akbar awa gundo sutra muso doga ya rabbi de ala ka hinan kelen bela muso nyuman doga ya rabbi gundo sutra muso doga ya rabbi de ne balmaw gundo sutra muso doga ya ra mi mana doni furke ni nyogonche ka bona e ka yara ke kerema ka bona e ka jensen kerema si nyogon ni nyogonche teru ni nyogonche kabila ni nyogonche Allahu akbar fakata se gundo la gundo bele ma wallahi ne balmaw muso ka sugula taga firawla min tamana oni furke ni nyogonche fakata se dlawma nimbela jelembe nyefo fakata sugula kasen nimbela jelembe nyefo muso ka girawna nimbela jelembe nyefo samedinuna nimbela jelembe nyefo muso ka dimasinuna a muso nyeda la cheju ya alkiyama donde ne ka kumatere alaka chibaka kumadu na kera muso nyeda la jugumando alkiyama kenaka na dungera che fana mimbe boni guno min temana ni muso ni nyogonche guno dogolo na sokono nyeda la jugumando alkiyama donde alaka hinan kilin bela jelina alakira ne manin kisibaye akani hadisa galamaina ayayira musawla ko cewde be muso kuna kayira musawla ko cewde sanfe mo ye kayira musawla ko kakani furko la batoliye de fokata feni hagayma natu miseka ke kada kumba fo muso ye kaka sujudu be ache Allahu akbar for la bato muso nyimo ala man farala oluka ni balma muso ne de jodinde muso la heremaide jodinde muso la fusamanci de jodinde muso la korota lenye de ala bolo samiya baye ani ala kaciba bolo sallallahu alayhi wa sallam jonni aljanna kono muso ye ala ka hinan kilen bela jelinna ala kan fara muso la heremaka fur la bato muso nyimo ala manjera ulula muso la herema ode muso ye ni furke ya wele abala mine ate kafaati yada amna mun fo muso ye cebu wele kanye fla kanye saba kanye nani Allahu akbar yara bonya fe kafa fe yada fo te chalamne de ala ka hinan kilen bela ete muso la herema ede muso la herema
de muso ye ni furuke ya wele kata dilama ba lamine hal na be gabugla ba lamine hal na be yelangan fen sanfa ba lamine Allahu akbar alaka ci ba ko sallallahu alayhi wa sallama ko ni furuke na ya furu muso wele kata dilama ko ni muso mason fanfa be shugona bela jelen batanga e kera danga to muso ni yede e make muso la hera ma yede alaka hinan kilen bela okuma muso la hera ma amangutu folo ni che ya wele kaba lamine nde muso la hera ma aka mangutu flana oye munye ni che ya alaje abeni sodia masiri min bala chebe ni sodia kale nyuma nuna dable na nyuma nuna makiazi nyuma nuna parli nyuma nuna kasaduma una ni che ya alaje chebe ni sodia amina munfo muso ye munu meni mbela jelenga ka bolom mine okma nu segna kana sok mamina wali che yu laje ka fawlak mamina fini nyumanu mina dlo Allahu akbar fini nyumanu olu be boka dlo ne balmaw kala te datuguni kasad manti ketuguni abela jelen mina boka bla matru bebe boka bla furkete foy yala miskinate foy la yala ne balmaw ala kahina kilen bela muso la herma muso la nyuma ni furka ya la je kabe ni sodia mbal mamso ndem soni ala kam fara muso la herma oka asabana halibi muso la nyuma muso la fusamanci ula herma oye muso mi abe che kolosi che nyana chugo mina ni chete abe che kolosi o chugo ya kelena Allahu akbar abe che kolosi ayara kunna abe che kolosi adenuna abe che kolosi cheka na folola abe che kolosi cheka balola Allahu akbar ataknya atafusuka atake fuyi ne balmo musola hera maflede ninche ya wele aballa mine ninche ya wele kana dlama aballa mine kanye ninche ya laje chebe ni sodia ninche te aba kolosi anyana tuko mina abe che kolosi che ko fete ayara kunna cheka na folola adenuna cheka dula Allahu akbar furu so nyima fleni de muso la hera ma fleni de nebe furu tetlo ngaysa furu tetlo ngaye furu ye nyogon kanunde ye furu ye nyogon demede ye era kala jeban ka boy kaso idegelen no somina kata nyaga kurala kata sokurala ite somindon ne balmam so ne deni furiye ko bayede ka boy nyagala idegelen do nyaga mina kata nyaga kurala ite nyaga min shidon ka bo je nyagon chela idegelen do je nyagon mununa kata bla je nyagon kuraw chela ite munun don itu jogo don itu ko tabi adon itu kata choko adon ne balmam so furiye ko bayede ala ka hinan kilen bela jelena okmana furiye nyagon demede de cheni muso furiye nyagon kanunde cheni muso furiye nyagon kuma bode cheni muso furiye hakili sigi yoro de Allahu akbar furuso akanga hakili sigi yoro de furu nyagon maw yede amanga ke hakili wili yoro yede amanga ke jatiga yoro yede Allahu akbar furiye hine de furu nyagon maw ni nyagon che furu nyagon nya ikadon dlo nyogona korotalende do cheni muso ka dlo nyogona la min korotalendo Allahu akbar ka farsoko fla siri nyogona sharia ka siri mila ka farsoko fla ko lu siri nyogona sharia ka siri nyogona la ne balmo ne ko bayde ka nyamala utanga ka bojana yamma ka nyala flelu suli ka ba wali choma ka ba wali musoma Allahu akbar ka dabe nyima wolo die munu be sara furu kono o le dame mawnye o le shin mawnye o le dame barkalo ne balmaw furu ye ko bay ala ka hinan kelen beda o kama ala ka tiba sallallahu alayhi wa sallama ay aljanna promesita furu la bato musoye ay aljanna promesta furu la bato musoye Allahu akbar aljanna bondaw ikadu akono ka woloma ni laidu tara furla bato musode minga dige kata kakika soye ala ka hinan kelen bela jelina ala kam fara furla bato musoni monka o kama ne bal mamso
mbendem sonin blasra nin jogo dama dama ye wala sa furuka dia furusoka dia wala sa furuka sabati furusoka sabati wala sa furuka ke niso dia yoro ye furusoka ke niso dia yoro ye ala ka hinan kilingelen bela konyo kura bela jele begi kan yoro sura kono hali konyo koro bela jele gi kan yoro sura kono ala ka ambe sawabama blasra kan folo mbi blasra بالتقوى والإيمان ni Allah subhanahu wa ta'ala nyefranye mbi blasrani liman nyaye no de danaya ye ala kelimpewla ndem soni mbi blasrani ala nyefranye ika keta ani ka fota bela jelinna ika do ko ala benino sanya bayi ika do ko ala nyebila ikado ko ala tlobila subhanahu wa ta'ala ikado ala saniya biye kabi kalama ni be yoro kelen fonfela ikasra ala keleni ndem soni imala mangamewa fil qur'an al karim wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ni aya imbe jon wasade ni wasara daliluye ala nyesranyela ni wasara wasaye ma kelengelen bela jelenye ki kasra ala kelenye ala ko sanya baye koni mo misrana ala nye kabe boda di madingo bela jelenna Allahu akbar mbese gaka furu nyina maya man nogonde mi ala nyesranya ba noya furu nyoma kelengelen be bolo ni musrana ala nye furu nyogonya nyina maya ala ba noya ibolo de ni tesrana ala nye furu nyogonya nyina maya ala ba noya ibolo de wa ala bi bodde ngo kelengelen bela ni kala nyasranye basabu ala be boda dima wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wallahi ala kosan ya bayi kuni mo misrana alenye ala kelenye ka fele watu dafa ka keni ala nyasranye ka fele ala nye kada ala kadawna kasra ala nye ki datugo ala kelengama kasra ala nye kasundo ala kelengama kasra ala nye ki kabara bela jelenge Allah subhanahu wa ta'ala kelimpo kama yaji Allahu makhraja kabe boda dima de abe boda dima ko gelawna abe boda dima kama na gankola abe boda dima degun kono na wallahi kaba ko ibodronde yinyela ala kahinan kelengela ni frana ala nye abika ko gele abo yala mako ke ko noni ni frana ala nye abi durmu ya fa kasara chamandima kasara bilebele chamandima Allahu akbar ndem soni mbi blasrani ala nye frani ki blasrani liman nyaye ani dana yaye ala kelempola ala debi se moti se ala tay fangay ala tay korotay ala tay Allahu akbar kada ala kelena ko foyi ma foyi ke foyi tete ga foyi ke sete foyi ye fangate foyi la fo ala ka so ala keleni ki ka kodi ala kelempo ma Allahu akbar ki ka kodi ala kelema ko koloni tugu tese ko jine tugu tese ko bugudalaw tese ko baton tamuru tese Allahu akbar ko imbela jelen jana jakene be sigi ko ala kelende be se masa folado masa mana ka kwanye masa labando masa tina kofe abeka bifoite feme be banga kelentwe kika kunye di ala kelempoma ndem soni mbi mani dana yaye ala kelena furu so sigi man no ne Allahu akbar furu nyina maya damine donde furu ya adama denga nyina maya damine donde Allahu akbar ni do na furu nyina maya kono ni nyina maya warade ala kahinan kelen bela cheni muso afara la nyonga we nyina mayaye denu nana olu nana faro ko we nyina mayaye ni cheso mo be olu fara la ko we nyina mayaye o mo be fendo de la o mo be ala nyasranyela o mo be liman nyala Allahu akbar o mo be dana yala ala la subhana ika dana ya agiriya ala ka sangani wakati be ko ala kelene bise ko foyti se ko ala de bise ala ka hinan kelen bela jelenna wa man yatawakkal ala Allah
فهو حسبه ala ko mami ko ni jigi sama ale ala kele na kale yi wasabaga yede hika kunye bedi ale ala kele ma kale yi wasabaga yede hika kunyo kalifa ale ala kele na kale yi wasabaga yede koloni ntigi tede bugul dara tese koloni ntigi tese ala kele nde bise ndem soni mbi mani ala nyasranye mbi mani ala danaye mbi mani limanyaye kada ala kele mpola kika konye balaji rendi ala kelema subhanahu wa ta'ala ala kahinana kan fara magoka munun dalendo ala kelena ngalla deli kan flana kalimatun hulwa ndem soni mbi mani kuma kan dumanye kanyeshi ichema Allahu akbar ni kuma kan dumama feminye kuma kan kolonto nyede te joli be usrana musonye bi kasabuko dakono kumaye te joli be usranu ka sonye bi kasabuke muso dakono kumaye kuma jugo mimbe bo adakono jatiga kuma mimbe bo adakono kuna dali kuma mimbe bo adakono Allahu akbar te joli be ayaka sokona nabla muso dakono anenya sranye fe muso nenya sranye fe nde mbi mani kuma kan dumanye mbe sega kan ni kuma kan dumama feminye kuma kan kolonto nyede imala mangame fil qur'an al karim wa qulu lin nasi husna kaka kuma man fo mo hoye masasanu ya baye ayan wala ni ayina kanga kuma man fo mo hoye o no kera mo hoye edi min be sogele ngona dum ine min be sigi ngon fe dum ine min be danyo ngon fe dum ine min be wuli ngon fe dum Allahu akbar mumbe sodia au bolo kuma kan duma hera kuma bonya kuma ni sodia kuma no borala dum nakira kuma farmanye dum kake jiglatege kuma uye dum kake nini nunye dum kake kuma chedugo fo uye dum dobe boli donyere dobe soto doyede ala kahina kelengele mbela ndem soni mbima ni kuma kandumanye ika kuma kandumani iko fi furu kenyana nege ni kuma nu iko fi furu kenyana bonya kuma dumanu iko fi furu kenyana imajigi furu ke ika kuma duman faye ala kirako sallallahu alayhi wa sallama man tawada lillah rafa'ahu kuni mogami majigi ala kama ko ala bi korota de imajigi furu ke ika kuma duman faye ika hina kuma fanyana asengene nana asengene nana aklena kan nasawa nyini aklena ka balo sawa nyini aklena ka fura sawa nyini awashira Allahu akbar anana do eka edu sawa nala mbima ni kuma kanduma nyede kumbe ko nyuma kuma kanduma kuma kamagama ndem soni ibe baraji chaman sorode eta do ko yaye e sakati de bowa ka kuma kanduma fo mo ye kangana ni ala ka kuma kanduma fi furuke ngobi na fo e sakati de bonde imakira mangamewa sallallahu alayhi wa sallama al kalimatu tayyiba sadaqa ala kala ko nemani kisibaye ko kuma kanduma ko e sakati de jodi mi tagta fo ala shini ko ne masakati soroka boko war kunde molo warti bolo kuma kan manti bolo wa Allahu akbar al kalimatu tayyiba sadaqa ala kala ko nemani kisibaye ko kuma kanduma ko fomo oye ko e sakati de kuma bi furuke mawa nde mbi blasra ika kuma dumani fo ifuruke nyana min ba duskun lafiya asegene nana min ba hakili lafiya asegene nana min ba nisodia asegene nana min be kanu diri ani nyogonche ala kan hinan kelengelen bela ala kan fara furmuso nyumonka ngala dili kan sabana ne dem soni mbimma ni nisodia yi furuke nyakoro nisodia magamani jan nisodia be nisodia dumanimbe nisodia magamanimbe nedi ala ka hinan kelen bela ala kan fara furmuso nyimonka ndem soni mbimma ni nisodia ye ifuruke nyakoro ka kumbe ni nisodia ye mbe segaka ki furuke kumbe ni nisodia ye ka blasra ni nisodia ye ka jenyoya ni nisodia ye ka dumini ndama ni nisodia ye ka domfinu ndama ni nisodia ye mbe no kera dron fursa konona abe yala maka ke aljanna ya obulude ala mukera ambela jilini ngabla fral kanani na ndem soni mbimma tuni munyi hadijatun hulwa mbimma nikado dumaninyi kanyeshi ifuruke made mo kado be mo kanundo nyona
kado koredi ko ladi alifen dumani ikato ko di cɛ mason wala fe ka furso ka dia wala fe furso ka ke aljanna ye ndemsoni kana josa drobe mugando na masala ikano di cɛ ma kado dumani fleni de drobe mugando karotila ikano di cɛ ma kado dumani fleni de parfum dengelen sa ikano di cɛ ma kado dumani fleni de nafre biye bloki dumani dla ikana di cɛ ma kado dumani fleni yede kadama ni nisodia ye kadama ni yarama jiginye Allahu akbar ala ka hinan kelen bela jelenna ndemsoni mbimani kado ye dumuni manuna ka surprise ki cela ka dumuni manun dama kuna dalita ko fede wasoba antiyata ko fede Allahu akbar ala ka hinan kelen bela jelenna ikadon kakado falen fala ani ñogonche abi aw kanun do ñogona kila sallallahu alayhi wa sallama ayo fanya aka hadisa dola akwa aye kado di ñogoma no kera abi ñogon kanu tahabu aye kado di ñogoma no kera abi ñogon kanu no kera ni mo towi ini furuke dum t-shirt ni manuna Allahu akbar ama fokas abeka ke fenda gele nyere fen normanu kuma do mugam fen keme fen binani fen Allahu akbar katoka kadoni nyeshi ifuruke mason ni alaka nye alaba du sukundi madende imala kraka hadisa me sallallahu alayhi wa sallam ay kado di nyoma no kero bi nyon kanu wasika fo itala kado di ifuruke ma fika tala bi kanu alaka hinan kelen bela jelena alaka amfara fur la bato muso nyimonka ngalla dili kan duruna ta'atul hulwa labatoli konyuma ndemsoni mbimma ni furuke labatoli konyuma nye nakwi kadayro medanye ki furuke labato katra makeni ala sosoy la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq atebe damfenyi ikatugi damfenyi gonna ala sosoli la de ni furuke ku ka ala soso kana sonne nakwi ka meshidu kana sonde nakwi ka produike kana sonde nayibla ala sotola ayi atebe damfenyi ikatugi damfenyi gona daba sosoli la de na boro la ndimso ifuruke la bato nakwi ka danyro mina danyi labato ko nyumanna alaka chiba sallallahu alayhi wa sallama akwama ni hadisaina idha sallatil mar'atu khamsaha wa sawmat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil janna min ayyi abwabil jannati shi'at kira ko ne man kisibaye koni muso ya ka sele wakati duruseli koni muso ya ka sungalo kaloshu koni muso ya ka tafe bolo tanga imasonga do jenayala nimbe kofe ka kunche ni munye ka dafa ni munye wa ta'at zawjaha kunna ya furke labato choko nyumana katra makeni ala sosoye Allahu akbar furke ko kaka danyo mina adanayi nino ama bo faka tra furke nyena adana furke ka dauna ay imma jiga furke ya ka furke labato kabe fo o muso masna nyi ko aljina daw flani alaje ni minyi dia iko taka ke kasoye kabe fo o furmuso masna nyi aljina bonda fle do ala mi mana idia aljina bonda fle do dafe dami mani dia iko taka ke kasoye Allahu akbar min fora fur labato musole soka furke labato katra makeni ala sosoye kada furke ka dauna akana doninda furke kuna atese doni min koro Allahu akbar nimbe fur labato nymaw yede ni fur labato la hera maw yede ala kahinan kelen bela jelenna okmandem soni mbimma ni fur labato nyumanye chegwi ka danyo mina danyi kana bwaka so na majede kana bwani furke majede muso ni bori kaso katra makeni furke ka gnye isembi da fen feka foki fega bela jelembi dangade ala kahinan kelen bela ala kamfara fur labato muso nyimonka
ladili kan woronna ani allaba ndem soni o yemunyi khidmatun hulwa furuke labato ko furuke demeli nyuma ademe chogo ya nyuma ni kuma ngoro yedi ka ifuruke deme chogo nyuma na ala yeke setige katemi ifuruke ka ademe sa ifuruke deme Allahu akbar ademe ifego dama jirala ngalla dili kan labanna khidmatun hulwa ndem soni ifuruke deme nyuma na ifego dama jirala ifuruke deme ifego dama jirala ala be ideme de ala bal janna dima ifuruke deme nyumanna kuna dalite min ko fe ala be barka du ila de ala be barka du dinunna ifuruke deme nyumanna yere bonyete deme minna Allahu akbar ala be barka du ka kola dendi khidmatun hulwa deme nyuma deme duma no de deme nyumanyi o nyesi ifuruke made katro torote deme no fe katro kuna dalite deme no fe Allahu akbar ifuruke deme di yara majigi man tawada lillahi rafa ni mami yara majigi ala kama wallahi ala bi korota ni momi majigi ala kama sikatala ala bi korota de okumandi mbi may ki furuke deme ademe nyina maya sengawna ademe nyina maya kamala gawna ademe ifego dama jirala furuye jigi yade ifuruke deme ki jigi da aljanna ka ifuruke deme ala badu ni tasmache ifuruke deme ala bage ka barka du ka nyena ka barka du ka alkiyamana Allahu akbar kana deme bi kay jugman ki la sini ki be ni misa deme ina de ake ala kelimpo kama ake aljanna kama siga foitala ala ba fali aljanna la ka ke barka yi dunya kono ka kala ka ke barka yi alkiyama ala ka amfara fur la bato muso nyonka ni ko yela dili kan dama yi ka nyesi konyo kurama ka nyesi konyo koro bela jelima beki kata motasra kono wala sa furso ka ke lafiya ka ke hakili sigi ka ke sabati insha Allah ta'ala ala ko ke ambela jelini ambe ala deli subhanahu wa ta'ala anga furu ala ka barkadu ala ambe ala deli samiya baye ala ka barkadu furula kerengere ala ambe dowke anga ko yum sokuraye andem sonini ala ka barkadu aka furula ala ka ke shima fla ka furuye ala ko kanundo nyona ala ka dem barka moduma ya rabbal alamin ala ka na shetana ni yorotara o ka furu kononala wa sallallahu wa sallama ala muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin